Kardom, neli Viromon Kropi, nanglitum aphan panongsi pini Thangthang niphai kethom arni voreng abirta nangvanpi-iklo. Lasi voreng abirta arju-ik tha. Karbi Anglong Deputy Commissioner asai hem along stenographer anghoi isi, junior assistant anghoi hini, driver anghoi hini lapen chowkidar anghoi isi kapaplengji aphan apuna chak kechok abangphu bangphi atum pen kachiningri alo Arkoi hini arni hangbomlo. Junior assistant anghoi aphan kecharli arts, science, commerce stream pen graduate un nangji lapen chiklo jon throk computer diploma do nangji. Stenographer anghoi aphan arts, science, commerce stream pen graduate un nangji lapen anparta computer chiklo jon throk diploma do nangji. Driver anghoi aphan kep un nangji mate HSLC pass nangji lapen kechoklim driving license do nangji. Chowkidar anghoi aphan kecharli nerkep angdeng un nangji. Standard form along ason amung paplengsi Deputy Commissioner asai hem along kedo drop box along Thangthang kre-kethom arni, arni kangsam pho aphrang kachiningri alo jokdam nangpo. Ning chibi-ik tha, angton avoreng anghoi aphan kachiningri alo kejok padu arni lake Thangthang mate February kre-kethom arni. Angton alam kachiniji aphan Deputy Commissioner asai hem along humri dam-ik tame. Pini voreng abirta abangke la-an vetlo, puthot chetong thulonang kevangji Phomkuru arni. Dome thakme, kurvangthu.